Тӗрӗс каланӑ сӑмах пӗр ылтӑн, вӑхӑтра каланӑ сӑмах хӑй ылтӑн. Аван хисеп юлташсем, ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр хаклӑ телекуравҫӑсем. Сӑмах тени амантать те ҫӳл тӳпене те вӗҫтерет. Чун-чӗрепе сар ҫу пек шӑранса тухакан кӑмӑл хавас пултӑр. Ку эрнере ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑма ҫитнӗ саламсем патне куҫар. Пӗрремӗш саламлӑ ҫыру Шӑмӑршӑ тӑрӑхӗнчи Асанкасси ялӗнче пурӑнакан Нина Алексеевна Салеева ячӗпе ҫитнӗ. Ҫавӑнпа та ӑна сенкер экран ҫумне ҫывӑхрах пыма ыйтатпӑр. Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр юратнӑ Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Паянхи илемлӗ кун эпир сирӗнпе хамӑр ҫемьен савӑнӑҫне пайлас тетпӗр. Шӑпах ҫавӑнпа юратнӑ телекӑларӑм урлӑ пирӗн хаклӑ ҫыннӑмӑра 80 ҫула ҫитнӗ ятпа саламлама васкатпӑр. Нина Алексеевна 1943 ҫулхи авӑн уйӑхӗн 16-мӗшӗнче Вӑрнар районӗнчи Отиково ялӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. Пурнӑҫ шунӑ май 1963 ҫулта Шӑмӑршӑ районӗнчи Асанкасси ялӗн каҫҫипе Василий Васильевич Салеевпа ҫемье ҫавӑрнӑ. Ҫулталӑкран ҫамрӑк мӑшӑр Асанкасси ялне пурӑнма куҫнӑ. Атте колхозра слесарьте, анне фермӑра дояркӑра ӗҫленӗ. Тивӗҫлӗ канӑва тухичченех ялти хуҫалӑхра тӑрӑшнӑ. Аттепе анне пилӗк хӗрпе пӗр ывӑл ӳстерсе кашни тивӗҫлӗ воспитани пама пултарнӑ. Ачисем халӗ тӑван ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнче пурӑнаҫҫӗ. Шел пулин те, 2019 ҫулта атте пиртен ӗмӗрлӗхех уйрӑлса кайрӗ. Хаклӑ та юратнӑ аннеҫӗм, эсӗ пирӗншӗн хӗвелтен те ӑшӑрах, чечекрен те хитререх. Пире ҫут тӗнче парнелесе йывӑрлӑхсене парӑнтарса ура ҫине тӑратнӑшӑн, таса та ырӑ кун-ҫул пилленӗшӗн тайма пуҫ. Хурлӑхра та, савӑк самантра та эсӗ яланах пирӗнпе юнашар. Сан пулӑшӑвна, ырӑ канашна хаклатпӑр та асра тытма тӑрӑшатпӑр. Аннемӗр, сакӑр теҫетке хыҫа хӑвартӑм пулсан та сӑн-сӑпатупа кӗлеткӳпе те ҫамрӑк, вашават та маттур. Яланах паянхи пекех хитре те сывӑ пул. Эсӗ пирӗншӗн ырӑран та ырӑ тӗслӗх. Турри сан кун-ҫулна ҫутатса, йывӑрлӑхран хӑтарса пытӑр. Пурнӑҫу асамат кӗперӗ пек илемлӗ пултӑр. Саламласа илемлӗ юрӑ йышӑнса илме ыйтатпӑр теҫҫӗ ывӑлӗпе кинӗ, хӗрӗсемпе кӗрӗвӗсем, мӑнукӗсем, кӗҫӗн мӑнукӗ пур тӑванӗ. Мӗн ӗмӗр кашни чӗринче чи хаклӑ сӑнар пурӑнать. Алланӑ ял-йыш хушшинче юратнӑ аннем пурӑнать. Алланӑ ял-йыш хушшинче юратнӑ аннем пурӑнать. Хапха умӗнчи сак ҫине пӗлетӗп ларатӑн тухса. Шӑлатӑн йӗпе куҫсене инҫе ҫул енне эс пӑхса. Шӑлатӑн йӗпе куҫсене инҫе ҫул енне эс пӑхса. Анне, анне, аннеҫӗм, темлех пулайманшӑн каҫар. Ах, Турӑҫӑм, илтсемччӗ, тӑван аннене сывлӑх пар. Анне, анне, аннеҫӗм, темлех пулайманшӑн каҫар. Ах, Турӑҫӑм, илтсемччӗ, тӑван аннене сывлӑх пар. Ӳссе ҫитӗнсе ӑс пухса саланчӗҫ часах ачусем. Пехил панине упраса пурӑнаҫҫӗ кашни халь вӗсем. Пехил панине упраса пурӑнаҫҫӗ кашни халь вӗсем. Чуна ярӑҫса кӑмӑлтан ларса калаҫассӑм килет. Килме ҫуккине аякран пӗлсен те аннеҫӗм кӗтет. Килме ҫуккине аякран пӗлсен те аннеҫӗм кӗтет. Анне, анне, аннеҫӗм, темлех пулайманшӑн каҫар. Ах, Турӑҫӑм, илтсемччӗ, тӑван аннене сывлӑх пар. Ҫут тӗнчери чи ҫывӑх, хаклӑ та юратнӑ ывӑлӑма, пиччене, упӑшкана, аттене, асаттене. Каҫал тӑрӑхӗнчи Ҫӗнӗ Мӑрат ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Комсомольскинче пурӑнакан Юрий Михайлович Малышева 60 ҫулхи сумлӑ юбилей ӗҫӗпе чун-чӗресенчен шӑранса тухакан чи ҫепӗҫ те ӑшӑ сӑмахсемпе саламлатпӑр. 1981 ҫулта 18-ти каччӑна салтака илсе каяҫҫӗ. Машина шанса параҫҫӗ. 1983 ҫулта тӑван яла таврӑнсан та водитель ӗҫне юратаканскер ҫак пархатарлӑ ӗҫпе хӑйӗн пурнӑҫне ҫыхӑнтарать. Юрий Михайлович халӗ те машинӑпах ҫӳрет, сӗт турттарать. Надежда Аркадьевнӑпа пӗрлешсе вӗсем икӗ ача ҫурасса ҫитӗнтернӗ, пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ. Юрий купӑс калама юратнӑран пӗр уяв та илемлӗ купӑс сассисӗр иртмест. Кӗрекери пӗлӗш-тантӑш, тус-тӑван савӑнса кайсах юрӑ хыҫҫӑн юрӑ шӑрантараҫҫӗ, такмак каласа ташлаҫҫӗ. Вӑл чӑннипех те телейлӗ те пуян ҫын. Унпа ашшӗпе амӑшӗ, ывӑлӗсем, шӑллӗсемпе кинӗсем, кӳршӗсемпе тӑванӗсем мухтанатпӑр. Вӑл пурришӗн савӑнатпӑр. Эпир Юрий Михайловича шӑпа пилленӗ ҫул-йӗрпе ӳлӗмрен те ҫирӗппӗн ярса пусса утма сывлӑх, ытама шӑнӑҫайми ырлӑхпа телей, ӑнӑҫу, тӑнӑҫлӑх сунатпӑр. Пурнӑҫ сукмакӗ тумхахсӑр пултӑр. Мӗнпур йывӑрлӑхсемпе чӑрмавсене ҫӗнтерсе малаллах ӑнтӑлма Турӑ пулӑштӑр. Малашне те вӑй-хал ҫӑлкуҫ пек тапса, чирӗнтӳ хӗрӳлӗх ялкӑшса тӑтӑр. Хӑвӑн сар хӗвел пек ырӑ кӑмӑлупа пире тата нумай ҫул савӑнтарса пурӑн. Сана чысласа илемлӗ юрӑ парнелетпӗр. Саламлаканӗсем ашшӗпе амӑшӗ, икӗ ывӑлӗ, тӑватӑ шӑллӗпе кинӗсем, виҫӗ мӑнукӗ. Ан васка ытла тӑванӑм лашуна кӳлме, Уйӑх ҫутипе пулсан та ҫитӗн-ха килме. Эс кайсассӑн кӗрекеҫӗм пушанса юлать, Кулянать ман чун-чӗреҫӗм тунсӑхпа тулать. Эс кайсассӑн кӗрекеҫӗм пушанса юлать, Кулянать ман чун-чӗреҫӗм тунсӑхпа тулать. Тӑхтасам кӑштах тӑванӑн ҫул курки тытма, Хистесех витер ӑсатса яма. Пӗр ҫавра юрӑ юрлар-и юнашар тӑрса, Пӗр-пӗрне телей сунар-и куҫран куҫ пӑхса. Пӗр ҫавра юрӑ юрлар-и юнашар тӑрса, Пӗр-пӗрне телей сунар-и куҫран куҫ пӑхса. Эс мана килсе курнишӗн Авӑн уйӑхӗн 17-мӗшӗнче Патӑрьел районӗнчи Ҫӗньялта пурӑнакан Валерий Васильевич Паймулкин хӑйӗн юбилейне паллӑ тӑвать. Тӗнчери чи ырӑ та хаклӑ ҫыннӑмӑр. Пурнӑҫра санӑн пехилӳ ҫулсене уҫса пырать. Ӑшӑ сӑмаху, ырӑ кӑмӑллӑху тӑван киле ҫитме васкатать. Юратнӑ мӑшӑрӑм, атте, асатте, кукаҫи, хӑта. Эсӗ пирӗншӗн хӗлӗн-ҫӑвӗн хӑйӗн ӑшшипе ҫупӑрлакан хӗвел евӗрех. Валерий Васильевич нумай ҫул ялти хуҫалӑхра ӗҫленӗ. Хурҫӑ ута чуптармалла е уй-хир карапне иштермелле, вӑл яланах руль умӗнче пулнӑ. Паян та ӑста механизатор техникӑпа юнашар. Фермер ывӑлне пулӑшать. Гектар хыҫҫӑн гектар ӗҫе кӗртесси уншӑн ют мар. Сарӑ пучахсем хирте ӑшӑ ҫилпе хумханнине пӑхма, пӳлме ылтӑн пӗрчипе тулнине сӑнама юратать вӑл. Пӗчӗкренех выльӑх-чӗрлӗхе юратса ӳснӗ. Ҫавӑнпах пуль килте чӗлхесӗр янаварсем тытать. Валерий Васильевич Роза Пантелеймоновнӑпа пилӗк ачана кун ҫути кӑтартнӑ. Шел, аслӑ ывӑлӗ 10 ҫул ытла юнашар мар. Йывӑр хурлӑха чӑтса ирттерсе мала пурӑнма вӑй-хӑват тупнӑ мӑшӑр. Кӗҫӗн ывӑлӗ паян ятарлӑ ҫар операцинче ҫӗршыва хӳтӗлет. Сӑмах май, иккӗмӗш ывӑлӗ Алексей та авӑнӑн 15-мӗшӗнче ҫуралнӑ кунне паллӑ турӗ. Хаклӑ атте тата Алексей, кун-ҫулӑр лӑпкӑн та пӗр тикӗссӗн шутӑр. Кӗрекере хурӑнташ тӑванпа савӑнма сӑлтав тупӑнсах тӑтӑр. Сывлӑхӑрсем ҫирӗп пулччӑр. Сирӗн пуҫӑр ҫийӗн пӗр вӗҫӗмсӗр телей кайӑкӗ ҫеҫ вӗҫтӗр. Атте, хӑта, асатте, кукаҫ, хӗвеллӗ кулӑпа ҫывӑх ҫынсене яланах савӑнтарса ӑшӑлӑх парнеле. Ӗҫӳсем ӑнса, палӑртнӑ тӗллевӗсем ҫутӑ ӗмӗтӳсем пурнӑҫланса пыччӑр. Кӗрхи кун пек пуян, ҫуркунне евӗр чунпа ҫамрӑк пул. Тав сана, хаклӑ ҫыннӑм. Эсӗ пурришӗн, ҫумра пулнишӗн, тӑван кил вучахне ӑшшине упранишӗн. Саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, виҫӗ ывӑлӗпе хӗрӗ, кинӗсемпе кӗрӳшӗ, ҫичӗ мӑнукӗ, тӑхлачӑшсем, Сусметовсемпе Галкинсем, Григорьевсем, Думилинсем. Атте, ларсан эс юнашар, чуна уҫса сӑмах хушар. Санпа чухне епле аван, эпир телейлӗ эс пурӑнан. Эс ҫӳле. Ӑшӑ сӑмах ӑшӑтать, сивӗ сӑмах сивтет теҫҫӗ. Ырӑ вӑрлӑх пек тутӑ та тӗшӗллӗ сӑмахпа ҫывӑх ҫынсене саламлас тетӗр пулсан, сакӑр сакӑр ҫӗр, икҫӗр пӗрре, 10 70 номерпе шӑнкӑравлӑр. Хапӑл туса кӗтетпӗр.